Ida dané sareng sami, duaning sampun mawastu panemaya galah, acara Tarpana Sastra warsa 2021 ring rahinané mangkin praya kakawitin. Sané kusumayang titiang, Ketua Hima Prodi Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana, sané wangiang titiang, narawakya acara Tarpana Sastra, Bapak I Putu Dirga, S.Pd., sané wangiang titiang, moderator acara Tarpana Sastra, Wayan Kevin Galdiantara, asapunika taler para pamilet Tarpana Sastra miwah semeton mahasaba sareng sami sané dahat tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Pinih riin, ngiring sareng-sareng ngincepang pikayun, ngaturang pangrastiti bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, sané maprabawa Sang Hyang Wagiswari, mangdané Ida sih mapica panuntun marupa karahayuan ring iraga sareng sami, wastu prasida nyarengin acara Tarpana Sastra, Program Studi Sastra Bali, warsa 2021. Sané ngadegang téma, Media Pembelajaran Bahasa Bali Digital. Nemonin rahinané mangkin, Saniscara Paing wuku Menail, tanggal 10 Juli warsa 2021. Sadurung acara puniki kakawitin, lugrayang titiang ngwacén dudonan acara ring rahinané mangkin inggih punika: kapertama, pamungkah, kaping kalih, puja pangrastiti utawi doa, kaping tiga, gita pangendag budi cita, sané kabaktayang olih mahasiswa Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Kaping pat, widya tula, kaping untat, pamuput. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, acara kapertama inggih punika puja pangrastiti utawi doa. Puja pangrastiti durus kawitin. Puja pangrastiti puput. Ida dané sareng sami, sané mangkin acara kalanturang antuk gita pangendag budi cita, majeng ring prawartaka acara inggih durusang. Panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Malih walinin milangin. Inggih, sané mangkin ngiring walinin mikayunin. Satruné nanem ring raga. Parindikan satruné gumanti magenah ring angga sarirané sané nenem akéhnyané. Né sai ngamprak manuk dot. Mesehé punika sané nudut manah nénten ja patut. Mamurung sadia utama. Setata mamurug ring sajeroning pikayunan. Né nuduh kasangsaran. Mesehé punika taler pinaka wiwitan ngawinang kasangsaran. Sané mawasta sad ripu. Nénten ja wénten tios wantah sad ripu wastan mesehé punika. Punika musuh sanyata. Mesehé punika pinaka meseh sané sujati. Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, asapunika iwau Gita Pangendag Budi Cita sane kabaktayang olih mahasisya Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Ida dane sareng sami, asapunika iwau acara pamungkah ring sajeroning acara Tarpana Sastra warsa 2021 Program Studi Sastra Bali ring rahinane mangkin. Inggih, sane mangkin acara pacang kalanturang antuk widya tula. Sadurung punika, lugrayang titiang ngwacen CV moderator sane jagi ngenter acara widya tula ring rahinane mangkin. Sane ngenter acara Tarpana Sastra ring rahinane mangkin, embas ring Denpasar, tanggal 7 Juni warsa 1999, sane mangkin dane kantun ngranjing ring Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Dane madue makudang-kudang prestasi inggih punika Jayanti kaping kalih Lomba Kidung Dewasa Utsawa Dharma Gita Kecamatan Denpasar Selatan, warsa 2019. Jayanti kaping kalih Lomba Makakawin Disnatalis ke-58 Universitas Udayana, warsa 2020. Miwah Jayanti kaping kalih Lomba Mengisi Konten Website Beraksara Bali warsa 2021. Dane madue akeh pengalaman, silih tunggilnyane inggih punika dados Ketua HMPS Sastra Bali warsa 2019 nyantos warsa 2020, dados penanggung jawab acara HUT Mahasabha kaping sia warsa 2020, miwah akeh malih pengalaman dane sane lianan. Dane inggih punika Wayan Kevin Galdiantara. Inggih, majeng ring Wayan Kevin Galdiantara, inggih durusang. Inggih, matur suksma majeng ring dane pangenter acara sane sampun ngicenin titiang galah pinaka pangenter baos utawi moderator ring rahinane mangkin. Nggih, sadurung titiang nglanturang matur, ngiring iraga sareng sami nyakupang kara kalih majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sangkaningsih pasuecan Ida, iraga sareng sami prasida kacunduk ring ambaralaya rahinane mangkin. Malarapan antuk ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, iwau sampun katlatarang nggih indik anggan titiang, aturang titiang malih, wastan titiang Kevin Galdian, titiang pinaka mahasiswa Sastra Bali Universitas Udayana. Nggih, akeh niki sane nyarengin nggih. Puniki wenten dosen-dosen titiang saking Sastra Bali punika wenten Pak Gede Gita nika. Nggih. Oh, puniki wenten taler Profesor Nengah Sudipa nggih. Swastiastu, Prof. Nggih, rahayu, rahayu. Taler puniki wenten semeton Mahasabha, nggih. Punapi gatrane semeton sareng sami? Dumugi setata kenak lan rahayu nggih. Gargita pisan niki manah titiang prasida ngenterang baos ring acara Tarpana Sastra sane kaping pat, sane ngangkat topik inggih punika indik media pembelajaran bahasa Bali digital. Nggih. Topiknyane puniki yening ring bahasa Inggris punika kabaosang very interesting kenten nggih. Menarik pisan puniki saha mabuat pisan, utamane ring semeton mahasiswa sastra Bali sane mlajahin indik aksara, sastra, lan basa Bali. Napi malih, dane narawakya sane jagi nlatarang materi rahinane mangkin, punika sampun cacep, waget punika ring pangajahan basa Bali digital. Nggih, sakemanten ring kawentenan jagate sakadi mangkin, wenten gering Covid punika, napi malih mangkin wenten peraturan sane kabaos PPKM darurat, nggih, punika Kanggeang dumun iraga sareng sami mapupul kacunduk ring ambaralaya. Nggih, tan kenapi punika, yang penting iraga sareng sami setata kenak nggih, saha setata inut ring protokol kesehatan. Nggih, atur uningayang titiang majeng ring semeton sareng sami, malih jebos punika wenten galah sawatara 30 menit antuk narawakya nyobiahang indik sarin-sarin pikayunannyane, pun raris kenten risampune nyobiahang materi, punika wenten galah mabligbagan utawi sesi diskusi, inggih punika 5 menit. Menawi wenten sane jagi mataken secara langsung, durus nganggen fitur raise hand utawi tombol angkat tangan, utawi dados taler ngetik pitakennyane ring kolom chat. Inggih, sadurung kalanturang, lugrayang titiang ngwacen CV narawakya tarpana sastra rahinane mangkin. Inggih, sane mangkin titiang ngwacen CV narawakya rahinane mangkin. Dane embas ring Selat, Karangasem, tanggal 8 Januari warsa 1993. Dane tamatan S1 ring Universitas Ganesha. Ring warsa 2016 sane dane dados guru ring SMP Negeri 4 Singaraja. Taler ring warsa 2021 dane pinaka guru ring SD Bali Kidi. Ring warsa 2021 dane polih penghargaan pinaka Jayanti kaping kalih ring wimbakara utawi lomba website beraksara Bali olih PDI Perjuangan. Sane mangkin dane aktif mengelola media belajar bahasa Bali ring platform digital makadi Instagram, Facebook, YouTube, taler ring blog. Inggih, semeton sareng sami, mangda nenten panjang atur, narawakya tarpana sastra rahinane mangkin inggih punika Bapak I Putu Dirga, S.Pd. Inggih, Bapak Putu Dirga, punapi gatrane punika, Bapak? Nggih, mangkinan becik gatrane. Inggih, dumugi setata kenak rahayu nggih, Pak, nggih. Nggih, niki tiang manggilnya Bapak napi Beli kenten nggih? Beli manten nggih. Beli, kan nggih. Seumuran niki. Nggih, duaning kantun muda niki, jiwa dan semangat muda kenten Beli nggih. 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 Inggih, majeng ring Beli Putu Dirga punika yening sampun sayaga, galah aturang titiang 30 menit antuk ngicenin sarin-sarin pikayunnyane. Inggih, durusang. Oke, nggih, matur suksma majeng ring pangenter baos nggih. Sadurung titiang lantur, mangkin titiang pacang mawali ngaturang panganjali umat nggih, majeng ring Ida Dane sareng sami ring acara Tarpana Sastra puniki nggih. Om Swastiastu. Nah, iwau sampun kauningayang wastan titiang, pacang malih titiang uningayang. Ampura niki basa titiang agak campur-campur nggih, sakadi gado-gado. Nggih, minab niki sane kapertama titiang ngicenin aja-ajahan sakadi puniki ring webinar sakadi puniki. Wastan titiang I Putu Dirga nggih, titiang saking Karangasem. Titiang aktif ring sosial media mengelola konten-konten bahasa Bali dan aksara Bali. Nggih, matur suksma taler majeng ring program studi Sastra Bali nggih, Unud, sampun ngicenin titiang galah iriki. Nah, taler majeng ring Ida Dane sareng sami sampun nyarengin titiang pacang masatua iriki nggih. Oke, nah mangkin tiang pacang share screen dumun. Punapi niki prasida kacingakin nggih? Nggih, sampun nika, Beli. Oke, nggih, sampun. Nah, titiang sakadi sane cingak ring screen niki utawi layar, titiang ngaryanin makudang-kudang konten sane nganggen basa miwah aksara Bali ring sosial media. Nah, niki Contohnyané malih bos titiang pacang nglantarang sapunapi tata cara ngaryanin, sapunapi di média manten napi sané prasida kaicén basa lan aksara Bali puniki. Nggih. Nah, iriki taler titiang malih nguningayang boya ja titiang nasikin segara nggih. Titiang taler kantun melajah masih nggih. Jadi sharing, sama-sama belajar nggih. Nanti rikala titiang ngelasang, titiang pacang anggén basa Bali campur sareng basa Indonesia. Nggih, nah niki. Nah, sané kapertama, titiang pacang nyeritayang utawi nyatuayang napi motivasi titiang ngaryanin média basa Bali lan aksara Bali ring dunia digital, ring sosial media. Nah, sané kapertama, nah, kadi sané sampun kauningin, pengguna basa lan aksara Bali mangkin ring aab sakadi mangkin nika sayan rered, nggih. Nah, nika sané ngawinang titiang meled sapunapi tata cara mangda basa lan aksara Bali niki tetep ajeg beriringan dengan perkembangan internet. Sakadi punika, nggih. Nah, basa Bali minat ring para yowana generasi muda niki sayan rered, menurun, nggih. Jadi diajarkannya di rumah juga jarang, nggih. Digunakan sehari-hari juga jarang. Minat menurun, nah, pastika pacang jumlah pengguna basa Bali niki pacang ngidikang, nggih, akidik sané nganggén basa lan aksara Bali. Karena minat sudah menurun. Nah, ditambah taler buku, média ring sané kaanggén nika wantah ring buku. Nah, basa Bali nika lumrahnyané wénten ring buku. Yéning aksara Bali puniki wénten ring lontar. Nah, médianya nika hanya sebatas nika. Nah, nika ngawinang titiang berkeinginan basa Bali niki harus kita eksplor ke perkembangan internet. Sakadi punika. Nah, yéning pengguna berkurang, média hanya di buku dan di lontar, pasti kasuén-suén pacang basa lan aksara Bali niki punah. Nggih. Nah, iraga pastika nénten, tidak ingin ya, tidak ingin bahasa Bali kita dan aksara Bali ini punah. Ya, kita harus bangga dan melestarikan sakadi punika. Nah, di sisi lain niki basa Bali sayan ngidikang ya, akidik sané nganggén. Nah, perkembangan internet justru semakin pesat. Nggih, akéh muncul napi sosial media sané prasida kaanggén nggih, seraina sampun iraga berkecimpung di sosial media. Nah, sementara di penggunanya hanya menggunakan bahasa Indonesia, bahasa Inggris ya. Bahasa Bali jarang. Nika ngawinang titiang termotivasi untuk membuat media bahasa dan aksara Bali di ranah digital. Nika sané motivasi titiang. Bahasa Bali pokoknya harus ikut meramaikan kemajuan zaman. Tidak hanya di buku dan di lontar saja. Oke. Selanturnyané, sadurung nglantur niki titiang ambil gambar. Ini umpamanya nggih, sakadi puniki perkembangan internet sangat cepat nggih. Bahasa Bali harusnya juga ikut nggih, taler sareng nyarengin panglimbak internet puniki. Nah, niki imbul kémanten contoh napi manten sané wénten ring internet. Nah, basa Bali puniki mangda prasida taler kaanggén ring niki sané kapertama ring blog. Blog, boya ja blog, blog. Nah, niki prasida kaanggén ring blog. Nah, apakah bisa bahasa Bali masuk ke blog? Blog nika genah biasanya berbagi artikel, nggih. Nah, prasida irika basa Bali prasida kaanggén ring blog. Aksara Bali taler prasida kaanggén iriki. Selanturnyané ring Facebook. Nah, ring Facebook kan sampun akéh sané uning ya, Facebook genah update status. Nah, apakah bisa bahasa Bali masuk ke Facebook? Aksara Bali bisa? Pasti bisa, nggih. Sudah bisa sekarang ya. Ya, bahasa Bali prasida kaanggén ngaé status nganggén bahasa Bali. Aksara Bali pun juga sudah bisa. Ya, wénten aplikasi Batik Bali, nah niku ini prasida. Kemudian ring YouTube. Nah, YouTube sampun taler uningin YouTube genah iraga ngrereh video nggih. Nah, napiké basa Bali dan aksara Bali niki prasida masuk YouTube, punapi prasida nggih, konten-konten video sané kakaryanin nika patut nganggén basa Bali, teksnyané nganggén aksara Bali. Nika ring WhatsApp taler prasida nggih. Nah, ring Instagram, nah niki sané tiang kembangkan ring Instagram dan Facebook ya. Ini yang saya gunakan untuk mengembangkan dan menyebarluaskan bahasa dan aksara Bali. Nah, sané kaping untat niki sané mangkin akéh sané nganggén, nah niki TokTok nggih. TikTok. Nah, niki akéh sané nganggén. Nah, mangda para yowana prasida nglimbakang basa lan aksara Bali ring niki TikTok ya. Nah, ngaryanin video-video nganggén basa Bali, nganggén aksara Bali. Nah, yéning basa Bali, nah sapunapi yéning basa Bali nénten nyarengin panglimbak internet puniki. Nah, basa Bali nika akan jalan di tempat ya, tidak bisa berkembang penggunanya ya. Nah, jadi dengan dikembangkan di sosial media sekadi puniki, otomatis pengguna bahasa dan aksara Bali ini akan tetap terjaga, masih eksis sekadi punika. Nah, nika ngawinang titiang ngaryanin media ring ranah digital. Oké, motivasi titiang. Nah, selanturnyané niki titiang ambil ring internet, sapunapi tata cara nglestariang basa lan aksara Bali. Nah, akéh nggih. Nah, titiang simpulkan niki cutetang wénten papat. Nah, sané kapertama, basa lan aksara Bali mangda kaanggén sarahina-rahina. Ya, digunakan di setiap hari ya. Jadi kaanggén ring jero, ring griya, nggih, di umahan nika patut nganggén basa Bali. Sakadi sané sampun kauningin ring jero mangkin sampun nganggén basa Indonesia nggih. Wénten taler sané nganggén basa Inggris. Nah, basa Baliné dianaktirikan nggih. Biasané abulan pitung dina basa Bali. Punang sekali punika. Ya. Bahasa Bali digunakan setiap hari. Maka anak-anak kita akan terbiasa. Ini kapah-kapah anggon, klung-klung, ngekoh anggon, ngesap bisa nggih. Sekadi punika. Ampura tiang nganggén bahasa Bali yang biasa nggih, bisa halus. Tiang campur-campur kémanten mangda dangan antuk resepan nggih. Nah, sané kaping kalih, saran nika patut kaicén ring sekolah. Bisa diajarkan di sekolah. Nah, niki guru bahasa Bali taler madué, sané nika, madué galah. Nah, ngajahin para sisiannyané. Niki patut kaajahin ring sekolah, sampun taler wénten ring pelajahan bahasa Bali. Nah, selanturnyané, nah, sapunapi tata carané nglestariang nika wénten mengadakan lomba nggih, wimbakara. Nah, contohnyané, umpamanyané bahasa Bali. Nah, wéntenang lomba mapidarta, ngwacén puisi, geguritan, kawin. Nah, nika pacang ningkatang semangat para yowana melajahin bahasa Bali. Karena ada lomba, wih, belajar mapidarta, ada lomba bahasa Bali, misalnya pada saat bulan bahasa, bulan bahasa Bali nika kan sampun didukung oleh pemerintah Bali, nggih. Nah, nika sané kaping untat, nah niki yang paling tiang kembangkan sekarang, itu penggunaan bahasa lan aksara Bali ring ranah konten digital. Nah, sekadi niki. Nah, niki beberapa manten nggih cara-carane. Di luar niki akéh malih. Wénten magending Bali nggih, ngaé lagu pop Bali. Nah, nika kan silih sinunggil taler. Nah, selanturnyané, sapunapi tata cara iraga ngaryanin konten-konten digital. Oke. Nah, yéning Ida Dané wantah madué HP kémanten, niki wantah nganggén smartphone. Nah, irika sané kapertama prasida nganggén papan ketik. Nah, pastika Ida Dané sampun madué, sampun install nggih papan ketik aksara Bali. Nah, yéning jagi nyurat aksara Bali ring smartphone utawi HP, pastika Ida Dané nganggén papan ketik aksara Bali. Nah, prasida taler ngaryanin media nganggén papan ketik, hanya bermodal papan ketik aksara Bali kita bisa membuat status. Nah, status misalnya di Facebook nggih, itu prasida. Nah, selanturnyané yéning Jika mau membuat yang lebih bagus, bisa gunakan PixelLab. Niki PixelLab sarana anggen ngedit gambar. Oke, nah gambar kemudian dipadukan dengan patik Bali, mengetik aksara Bali, pastika pacang ngasilang media sane becik. Oke, ring smartphone niki. Nah, selanturnyané yening ngaryanin video, nah dados nganggen KineMaster. Nah, niki sampun akeh tutorialnyané ring YouTube, nggih, sapunapi tata cara ngaryanin video sane menarik nganggen basa Bali lan aksara Bali nganggen KineMaster puniki. Nah, niki sane ring smartphone utawi ring HP. Nah, lianan puniki taler akeh sane prasida kanggen. Nah, mangkin yening Ida Dane sareng sami madue laptop, nah, niki dados nganggen PowerPoint. Nah, nganggen PowerPoint prasida ngaryanin media basa Bali lan aksara Bali. Selanturnyané pastika yening ngaryanin aksara Bali perlu font Bali, pastika sampun install. Nah, font Bali puniki wenten Bali Simbar sane kakaryanin Pak Swacana, utawi font aksara Bali sane lianan sane kakaryanin oleh Bapak Wayan Sukanta. Nah, nika akeh wenten fontnyané. Wenten 21 font aksara Bali nggih sane titiang uningin, nika prasida ka-install. Ya, ada banyak sekali font aksara Bali, membuat aksara Bali jadi lebih mudah. Nggih. Nah, selanturnyané yening waged nganggen Photoshop, nganggen Photoshop nggih ngaryanin media. Nah, selanturnyané yening ngaryanin video ring laptop, tur nganggen Filmora utawi aplikasi sane lianan. Nah, niki persiapan sane prasida Ida Dane siagayang sadurung ngaryanin konten basa lan aksara Bali. Nah, selanturnyané niki sapunapi tata cara ngrereh ide mangda kontennyané menarik. Nah, yening ring sosial media tan menarik, pastika akidik sane nyingakin nggih. Kita harus membuat media yang menarik. Nah, sapunapi carane? Nggih. Ring rikala ngaryanin media niki mangda menarik, harus diperhatikan niki. Yang pertama dari segi yang membuat konten nika harus berisi pendidikannya. Lianan ken pendidikan nika harus madaging hiburan. Nah, niki penting ya. Sampunang terlalu banyak yang serius. Isi juga hiburan. Ketika, kenapa berisi hiburan? Napi mawinan harus dagingin hiburan? Yening anak buka sosial media, nggih, buka Facebook, pasti ngrereh napi hiburan. Nah, usan makarya, buka sosial media, pasti ngalih hiburan. Yening bang ya pelajahan liunang, nah, nika pastika pacang tambah ruwet dah denenge, buang ya muka sosial media, pasti ngalih hiburan. Nah, konten sane becik nika patut ngadungang atau kombinasiang nika sane serius, dan taler sane madaging hiburan. Sekadi punika, selama titiang mengelola sosial media yang berisi konten basa lan aksara Bali sekadi punika, yen bang ya serius terus, ya sepi ya, sepi ya. Kan wenten sane komen, like, sepi. Yening dagingin hiburan, wih, sampai ratusan naik komen. Nah, tapi diingat juga kaedah-kaedah membuat hiburan, kadang banyak yang tersinggung, ya, sekadi punika perlu juga diperhatikan. Oke. Nah, yening kontennyane ring serius yang melajah pendidikan, nah, niki sida karyanin konten sane dagingnyane melajah basa Bali. Sapunapi nganggen angga-angguing basa. Nah, buat gambar dengan isinya itu bahasa dan bahasa Bali nggih. Contohnyane nika pembelajaran alus inggih. Yening kontennyane berupa aksara Bali, nah, dagingin contohnyane misalnya niki napi punika aksara Wreastra, nah, napi sane ngranjing irika, nah, dagingin nika kan fokus sih melajah serius. Nah, yening ring hiburane, napi mancan sane prasida kakaryanin mangda menarik. Nah, niki akeh nggih. Hiburane nika akéh sané prasida kakaryanin. Nah, wénten ngaryanin meme. Nah, niki pastika sampun serahina kacingakin ring sosial media meme. Meme nika ada hiburan nggih, ada bebanyolan, lucu-lucuan nika nggih. Prasida kakaryanin sané marupa hiburan. Kemudian tebak-tebakan nggih. Miwah sané tiosan akéh niki ring hiburan. Malih jebos titiang pacang ngwedar napi manten punika sané sampun titiang karyanin. Nah, saking kalih puniki pendidikannya wénten, hiburannya ada. Nah, pastika konten yang kita buat itu akan bervariasi. Niki penting sekali variasi nggih. Ampunang monoton. Terus bang serius kan, ané mengikuti sosial media kita akan bosan. Bosan sekali kalau kontennya tetap sama. Ya, harus menarik. Diberikan juga hiburan. Sekadi punika. Nah, selanturnyané, nah, konten napi manten sané prasida kakaryanin. Nah, yéning marupa gambar, nah, gambar puniki kan pacang ka-upload ring misalnya di sosial media, ring Instagram, marupa gambar, ring Facebook, ring WhatsApp, taler pateh nggih marupa gambar. Nah, niki contohné sané sampun tiang karyanin. Ring blog, nah, berupa tulisan, napi sané prasida karyanin. Nah, niki ring blog, blog utawi web niki nganggén aksara Bali. Kontennyané isinya tentang aksara Bali. Tampilané manten taler nganggén aksara Bali. Nah, ini marupa bahasa Bali, isinya menggunakan huruf Latin dados. Nah, sané marupa video taler sané pacang ka-upload ring YouTube. Sida ngaryanin niki contoh manten nggih. Sida kacingak. Sapunapi tata cara nyurat aksara Bali, misalnya riki wénten gempelan rerepa. Nah, niki tiang ngaryanin ring YouTube nganggén bahasa Indonesia. Nah, napi mawinan sekadi punika titiang nganggén bahasa Indonesia ring YouTube? Nah, titiang punya keinginan agar yang belajar bahasa Bali itu bukan hanya orang Bali. Ya, bukan hanya orang Bali. Kita berupaya untuk menyebarluaskan pengguna bahasa Bali dan aksara Bali tidak hanya lokal Bali saja. Orang luar pun harus bisa juga belajar aksara Bali. Sekadi punika. Nah, tiang nganggén bahasa Indonesia. Isinya tentang aksara Bali. Sapunapi tata cara nyurat, nyurat gantungan, gempelan, miwah aksara sané lianan. Taler wénten sané marupa konten bahasa Bali. Nah, niki wénten wastan-wastan bumbu dapur nggih, ring bahasa Bali, wastan entik-entikan, wastan sekar, wastan dina. Nah, niki contoh manten utawi inggo manten. Nika sané prasida karyanin ring ranah digital sané marupa video. Nah, selanturnyané, nah, niki contoh gambar sané sampun titiang share utawi bagikan ring sosial media Facebook lan Instagram. Minab ida dané sareng sami sampun polih nyingakin silih sinunggil saking gambar puniki. Walaupun durung akéh sané nge-share, terus semangatnya sudah ditanamkan, nggih, ngaryanin sekadi punika. Napi ké méweh ngaryanin media sekadi punika? Nénten, nggih. Kita tidak susah membuat media seperti ini. Karena sudah tuntutan zaman, kita harus bisa menggunakan berbagai macam aplikasi, ya. Memang kita dituntut sekarang zaman digital, mau tidak mau, suka tidak suka, kita harus mempelajarinya. Kalau tidak, kita akan ketinggalan. Oke, nah, sekadi punika. Iki contoh gambar, ya, yang sudah prasida kacingakin ring screen. Nah, riki tiang bagi mana yang kontennya tentang belajar, mana yang berupa hiburan. Nah, niki yéning melajah, niki wénten melajah aksara Bali. Tiang share, niki mawasta aksara na. Yéning na sesuratan ring Latin, contohnya wénten nawa. Sapunapi aksara Baliné? Sekadi puniki. Nah, napi artiné nawa niki? Artiné wénten mriki. Nggih, di sebelahnya nika. Jadi, orang yang membuka hanya sekali, nah, sapunapi, nah, niki wénten. Sesuratan aksara Baliné sapunapi, nah, wénten taler irika. Nggih, harus menarik, nggih. Kalau tidak menarik, ya di-scroll-scroll saja, dilewati. Buat yang lebih menarik. Titiang yakin para mahasiswa niki sampun waged ngaryanin media-media sekadi puniki. Nah, niki contoh manten nggih, prasida dikembangkan lagi. Nah, selanturnyané yening melajah aksara Bali, nah, niki pasang pageh. Dengan membuat konten seperti ini kan muncul pertanyaan di komentar, ya. Kok yang pertama salah? Nah, napi mawinan nika iwang sesuratan purnama? Nah, pasti akéh sané mataken. Nah, dari sana kan tertarik. Kenapa harus yang menggunakan purnama nganggén suku ilut? Nyané nganggén na rambat. Nah, rika iraga langsung memberikan komentar. Niki ngranjing ring pasang pageh. Nah, napi punika pasang pageh? Nah, terjadi interaksi, semakin penasaran, oh, bahasa Bali, aksara Bali seperti ini. Nah, seperti punika, ya. Ke ini ring aksara. Nah, ring bahasa Bali. Nah, ini taler titiang sekadi puniki. Melajah bahasa Bali, bahasa Bali andap sareng alus. Taler kajangkepin artosnyané ring bahasa Indonesia. Karena target titiang nika tidak hanya orang Bali, orang luar juga harus bisa, apalagi yang tinggal di Bali atau yang akan ke Bali, ya, minimal lah harus bisa bahasa Bali sedikit-sedikit. Nggih, nah, niki ini bahasa andapné ketimpal, bahasa alusné sawitra, dan niki ring bahasa Indonesia sampun pastika ida dané sampun uning. Nah, niki sampun masuk media sané ngranjing ring hiburan. Nah, niki dagingin lengkara utawi kata-kata sané menarik. Nah, sekadi puniki prasida kacingakin ring screen. Nah, sira sané uning prasida ngwacén tulisan puniki. Yén ngepost, dagingin taler caption sané menarik. Nah, sekadi sané sampun upload titiang nika. Kéweh maca utawi kéweh nyalanin. Nah, nika kan pasti maksudnya kéweh maca atau kéweh nyalanin. Nah, pasti dia mencoba baca, apa sih bacaannya ini. Nah, agak kéweh gigis. Nah, bakat bahan maca. Nah, tiang isi keterangan sekadi punika. Nah, dari konten ini ada juga pertanyaan. Wénten sané mataken taler. Napi mawinan adeg-adeg kanggén ring tengah? Muncul rasa penasaran. Nika sekadi punika harus menarik. Nggih, niki yéning adeg-adeg pastika ida dané sampun uning nggih, ring tengah nika dados mawinan mangda nénten tumpuk tiga. Nah, selanturnyané, nah, mulai masuk ke meme. Nah, niki contoh meme nggih. Pastika ida dané nyingakin meme sekadi punika ring bahasa Indonesia utawi bahasa Inggris. Nah, mangkin tugas iraga niki, utamanyané para mahasiswa, ngaryanin sekadi puniki. Meme-meme sané menarik. Nah, niki ring gambar utawi ring layar niki. Nah, napi mawinan suksema ring duur niki iwang, nah, napi mawinan, nah, nulis tiang iwang, nah, sané ring sor, sané patut, nah, nika prasida katlatarang irika. Niki nganutin suratan Latinnyané nggih. Nah, kenapa tulisan apa Latinnya salah menggunakan e? Nah, nika prasida katlatarang. Nah, selanturnyané, nah, niki wénten taler meme. Nah, iriki, Pak, ida dané cingakin. Pastika alit-alitnyané tertarik untuk niki nyingakin. Napi sih maksudnya niki? Niki titiang ngaryanin, pilih sané ngranjing ring aksara ardaswara. Nah, niki biasané kacingak rikala download napi manten ring internet pasti wénten biasané nika captcha. Nah, niki captcha biasanya kan nganggén gambar. Nah, niki titiang buat dalam bentuk aksara Bali. Nah, sapunapi yéning captcha iraga rikala download nganggén aksara Bali? Pastika iraga pacang belajar aksara Bali. Nah, sekadi punika ya, dipaksa kita untuk belajar aksara Bali. Seandainya syarat download harus tahu aksara Bali. Nah, niki contohnyané berupa meme, nggih. Oke, selanturnyané, nah, niki contoh web sané sampun tiang karyanin nganggén aksara Bali. Bahasa Bali bisa masuk ke ranah web utawi blog, aksara Bali, taler prasida. Selanturnyané niki contoh video sampun. Nah, niki majeng ring Ibu Bapak guru, nah, niki mangda prasida ngaryanin PPT sané menarik. Nah, ini napi malih pembelajaran mangkin nggih nganggén pembelajaran online sakadi mangkin niki. Ngaryanin media sané menarik. Tiang niki ngaryanin media tebak gambar buron nggih, ibu buron. Niki pastika alit-alit pacang seneng nyingakin. Nah, sané kapertama, napiké buron puniki sané mabatis papat? Sané kaping kalih, ngelah tanduk. Nah, kan membuat siswa itu penasaran, apa sih? Nah, dari gambarnya, nah, bisa dijawab niki mawasta, niki madan jaran. Nah, sekali. Nah, niki tambahan minab kuliah ring basa Bali pastika akéh wénten dilema, nggih. Nah, sakadi dumun titiang kuliah ring semester 4 nika paningguh, nggih. Ih, adan bepindah jurusan. Nah, sakadi punika sampunang, nggih, tetep sané mahasiswa bahasa Bali mangda tetep iraga madué tugas niki ngajegang tur nglimbakang basa Bali. Ke tugas, nggih. Sampunang takut wénten polih pangupa jiwa saking basa Bali lan aksara Bali. Akéh wénten, akéh sané prasida kapolihang. Nah, niki sané prasida, nah, niki ngaryanin konten gambar ring sosial media nika prasida taler ngasilang pangupa jiwa, bisa mendapatkan uang. Ring konten web juga bisa kita menghasilkan uang. Taler konten video, napi malih ring YouTube. Nah, ring YouTube itu kan kita bisa mendapatkan uang dari video yang kita buat. Apalagi sekarang konten bahasa Bali kan sedikit di YouTube, kesempatan nggih. Mahasiswa bahasa Bali mangkin taler guru-guru, penyuluh taler nggih. Mangkin pun galahné ngrereh jinah saking sosial media lan YouTube puniki. Kita bisa sharing gambar, video di YouTube nggih. Nah, selanturnyané, nah, niki titiang taler sampun ngaryanin stiker WhatsApp. Nah, aksara Bali juga bisa dijadikan stiker. Nggih, prasida kaanggén stiker WhatsApp. Nah, niki. Oke, kecingak nggih. Nah, niki titiang ngaryanin stiker WhatsApp nganggén aksara Bali. Nah, ya, jadi bahasa Bali kita kembangkan lewat stiker. Stiker-stiker di WhatsApp nika kan mungkin sering ida dané cingak nika wénten nganggén ané baut, wénten ané bahasa Indonesia, taler bahasa Inggris. Niki bahasa Bali pun taler prasida kaanggén stiker. Niki titiang ngaryanin stiker nika pada saat Galungan nggih. Titiang share rahajeng Galungan. Nah, pastika akéh sané ngirim nglimbakang. Kirim, kemudian simpan di HP, kemudian dikirim lagi ke yang lainnya. Nah, otomatis bahasa Bali akan berkembang juga di sana. Nah, siapa tahu yang dikirimin ke tidak tahu apa artinya kan bertanya, "Oh, rahajeng itu artinya selamat." Nah, pasti akan bertanya. Sehingga bahasa Bali akan berkembang juga di sana. Kan banyak yang menggunakan. Nah, niki lihat chat, moderator lihat chat. Oke. Inggih, ampura puniki, wénten galah antuk nyarengin Hening Cipta Indonesia punika, ampura nika Bli Putu Dirga, mangda wénten galah masandekan bos-bos antuk nyarengin Hening Cipta Indonesia. Oke, nggih. Napi selanturnya niki? Oke, nggih. Inggih, majeng ring Beli Putu Dirga, punika malih jebos ring pukul 10.07 punika mangda masandekan antuk nyarengin Hening Cipta Indonesia kénten. Oke, nggih, nggih. Nggih. 10 lebih 7, nggih. Oke, malih 9 menit. Nah, niki sampun malih kidik manten, nggih. Nah, niki makudang-kudang cara ngrereh pajiwa ring ranah digital, nggih, wénten nglaksanayang les privat utawi kursus yang bisa di-share di web utawi blog. Nika selanturnyané jasa ketik. Nah, niki jasa ketik, nah, dumun titiang polih pangupa jiwa saking iriki, nggih, jasa ngetik awig-awig. Nah, nika di sana bisa kita gunakan, ya, keterampilan kita ngetik menggunakan aksara Bali. Pengetahuan kita tentang aksara Bali juga bisa kita gunakan di sana. Selanturnyané ngaryanin PPT pembelajaran niki juga bisa kita lakukan. Nah, sané kaping untat, nah, niki prasida ngasilang produk. Produk niki dados marupa name tag, nggih. Mangkin kan akéh nganggén name tag, nama dadan nika nganggén aksara Bali. Iraga prasida ngrereh pangupa jiwa iki. Taler wénten kartu aksara Bali. Nah, alit-alit mangkin pastika seneng yéning karyanang kartu aksara Bali. Jadi semakin cepat belajar aksara Balinya. Nggih. Nah, nika wantah sapunika sané prasida titiang sharing, sapunapi tata cara ring dija manten sané prasida basa Bali lan aksara Bali masuk. Nah, nika. Nggih, galah titiang kembalikan majeng ring pangénter baos. Oke, minab malih jebos yéning wénten sané mataken, durusang. Inggih, matur suksma majeng ring Beli Putu Dirga punika antuk sarin-sarin pikayun sané mabuat pisan punika ngeninin indik media pembelajaran bahasa Bali digital. Iwau sampun katlatarang olih Beli Dirga punika indik kawéntenan basa Bali ring aab jagaté sakadi mangkin, minat penggunanya nika menurun kénten nggih, utamané ring para yowana Baliné. Raris wénten taler makudang-kudang utsaha antuk ngrajegang tur nglestariang kawéntenan basa Bali, makadi nganggén basa Bali sadina-dina, pangajahan basa Bali ring sekolah, punaris kénten ngwéntenang wimbakara utawi lomba, miwah makarya konten-konten digital ring media sosial punika. Taler iwau sampun kalatarang olih Beli Putu Dirga punika indik utsaha makarya konten-konten sané menarik indik basa lan aksara Bali. Dumugi malarapan antuk konten-konten digital punika, kawéntenan basa lan aksara Bali sayan lami, sayan nglimbak tur lestari. Inggih, semeton sareng sami sané mangkin wénten galah setiman menit punika anggén mabligbagan utawi diskusi. Sesi diskusi pacang kepah titiang punika dados kalih sesi. Ring sesi kapertama inggih punika wénten tetiga penanya kénten nggih. Durusang menawi wénten sané jagi mataken secara langsung punika dados nganggén fitur raise hand utawi tombol angkat tangan, taler dados punika ngetik pitakennyané ring kolom chat. Inggih, durusang sané jagi mataken. Inggih, durusang sané jagi mataken punika dados mataken secara langsung utawi ngetik pitakennyané ring kolom chat. Nggih, sambil nyantosang puniki tiang ingin bertanya-bertanya sedikit sareng Beli Putu Dirga. Minab punika kan rikala ngaryanin konten-konten digital berbahasa Bali dan aksara Bali punika, napi nika kesulitannya mungkin kénten Beli, untuk membuat konten-konten punika? Kesulitan yang ditemukan kénten. Oke, nggih, matur suksma majeng ring Kevin. Nah, kesulitan sané prasida karasayang, nah, sané kapertama, nganggén aplikasi nika patut iraga mlajah dumun. Nggih, mlajah dumun, pastika nika napi manten sané durung kauningin patut kapelajahin dumun. Nah, nika lianan punika taler ngrereh sumber. Sumber niki sané marupa buku, utamanipun ring aksara Bali. Nah, niki titiang sering jumpai. Nah, niki penulisan aksara Bali yang masih berbeda antara buku yang satu dengan buku yang dua. Kita harus membandingkan mana sih yang sesuai yang akan kita gunakan. Jadi, sebelum membuat ya harus kita baca dulu, banyak membaca sekali. Kesulitannya nika nggih, menggunakan aplikasinya harus bisa, kemudian mencari berbagai referensi, berbagai sumber, agar nantinya ketika kita publikasikan, ketika kita unggah nika tidak menimbulkan persepsi yang berbeda. Jadi kita bisa menjawab apa yang kita share. Napi dasarnya ngaryanin sekadi puniki. Yéning titiang ngaryanin konten aksara Bali, pastika nganggén buku saking sané kamedalang saking dinas. Sapunapi sesuratané, pastika titiang ngambil irika. Mangda nénten, ten wénten dasar, nah, nanti kan susah kita menjawabnya. Sané titiang uningin, wau titiang karyanin konten. Oke, jadi lebih gampang menjawab pertanyaan netizen itu kan kadang kritis-kritis nih zaman mangkin. Kok bisa kénten, napi mawinan sekadi punika, nah, oke, sekadi. Oke, énten malih. Inggih, suksma nika Beli Dirga. Nggih, menawi wénten sané jagi mataken durusang ring kolom chat utawi mataken langsung punika wénten tombol angkat tangan durusang sané jagi mataken. Om Swastiastu. Swastiastu, suaranya masuk, inggih? Nggih, masuk, masuk. Oke, terima kasih atas kesempatannya. Jadi, titiang iriki izin metaken sareng Bli Dirga. Jadi, terkait tentang konten digital ini, jadi ini merupakan materi yang sangat menarik untuk khususnya untuk generasi muda, di mana kita sebagai generasi muda di zaman sekarang ini sangat penting untuk membawa bahasa aksara Bali ke media digital. Ini sangat penting karena memang mengingat digital inilah yang sekarang memang sangat berkembang. Nah, terkait hal itu ada beberapa hal yang ingin saya tanyakan. Yang pertama terkait tentang kontennya ini. Nah, mengingat tentang aksara dan bahasa Bali ini kan cakupannya sangat luas sekali. Nah, pertanyaan saya, yang konten seperti apa yang sekiranya kita relevan daripada aksara dan bahasa Bali itu yang kita bawa ke media digital, apakah dalam bentuk yang kerja digital untuk zaman sekarang ini, seperti itu pertanyaan saya. Oke, nggih, becik pisan, langsung tiang cawis manten nggih. Nah, niki pertanyaannya becik pisan, nah, bahasa utawi aksara Sampura Bli Dirga, puniki sampun galah 10.07 punika mangda masandekan abos-bos nyarengin Hening Cipta Indonesia nggih. Inggih, sampun punika puput Hening Cipta Indonesia, inggih durusang Beli Dirga antuk nyawis pitakén saking Santika. Oké, nggih, terus semua untuk galah malih. Nah, nika pitakénnya becik pisan nggih. Yang bahasa Bali yang seperti apa yang kita jadikan konten, kemudian aksaranya yang seperti apa. Nah, sakadi sané sampun titiang telatarang iwau nika, yén ngaryanin media digital sané madaging basa lan aksara Bali, patut sané beragam. Nggih. Yéning ngaryanin sané basa Bali wantah anggah-ungguhing manten, nah, pastika monoton, nggih, terlalu monoton. Perlu iraga niki ngaryanin taler basa Bali sané lianan. Tapi punika cecimpedan, nggih, tebak-tebakan, masukkan juga ke sana. Jadinya tidak harus terus belajar sesinggih, nggih. Setelah nika belajar cecimpedan, paribasa, nggih. Belajar cecimpedan miwah sané tiosan. Aksara taler beragam. Nah, sané kapertama mungkin aksara wianjana, selanturnya ini matiosan, nggih. Belajar swalalita miwah sané lianan. Tergantung pengetahuan napi sané prasida kakaryanin, nggih. Tergantung lagi yang membuat konten. Harus tahu materinya. Oke, jadi tahu seberapa kemampuan kita, baru kita bisa membuat. Nah, taler cingakin mangkin napi sané viral. Nah, sané dumun kan sesuratan papan wasta nika viral. Akéh sané iwang. Nah, iraga prasida ngaryanin konten sapunapi sesuratan sané patut. Nah, nganggén napi? Nah, sakadi sané sampun kauningin kan mangkin nganggén pasang jajar palas. Nah, patut taler kakaryanin konten sakadi punika. Nganutin situasi, nggih. Jadi napi sané viral, bisa nggak kita buat juga di bahasa Bali dan aksara Bali puniki. Sakadi punika, nggih. Punapi? Nggih, majeng ring Santika, punapi nika? Nggih, sampun. Artinya nika artinya yang saya dapat nika poinnya adalah napi sané sekiranya yang viral nika kita bawa nika dengan bahasa Bali kita kemas ke konten kita, artinya nika nggih, dan yang kénten nggih. Nggih, sakadi punika. Nah, sané mangkin napi sané sedang hangat dibicarakan, nah, PPKM. Sapunapi nyurat ringkesan PPKM nganggén aksara Bali. Nah, prasida iraga karyanin nganutin napi sané viral mangkin. Sakadi punika, pastika akéh sané penasaran. Nah, napi sih bacaané aksara Bali puniki? Padahal nika PPKM dalam aksara Bali. Nah, sakadi punika. Nggih, sané lianan wénten malih urusan. Nggih, suksema Beli, sampun nggih, suksema. Inggih, inggih suksema punika Beli Putu Dirga sareng Santika sampun prasida mataken. Puniki ring kolom chat wénten kalih pamitaken puniki, sané kapertama punika saking Diah Wulandari. Pitakennyané, waktu niki sempat melihat di TikTok punika anak truna yang membuat konten kreatif dan mendidik tentang aksara Bali. Apakah membuat aksara Bali menjadi sebuah baligrafi dengan menggunakan media tablet untuk menggambar mampu menarik perhatian yowana Bali maupun mancanegara? Karena Bali sampai sekarang belum memiliki seni aksara mewujud, punika kénten. Kénten, Beli Dirga. Oke, nggih. Nah, niki becik pisan nggih. Sakadi sané sampun kauningin ring TikTok nika. Akéh para yowana ngaryanin baligrafi nganggén aksara Bali. Nah, nika becik pisan nggih. Nglimbakang basa Bali kan nénten manten aksara Bali biasa kan kakaryanin marupa gambar. Nah, nika becik pisan nggih. Nah, niki taler pacang prasida menarik minat dari mancanegara. Nah, karena yang dilihat kalau orang ke Bali nika pasti ke nyingakin kebudayaan, napi manten wénten irika. Nah, silih sinunggilnyané kan niki ring aksara Bali wénten baligrafi, penasaran. Nah, mangkin taler wénten bulé nganggén tato aksara Bali. Nah, itu kan suatu kebanggaan kita juga aksara Bali digunakan dijadikan tato. Nah, oke. Jadi selain nika sempat juga viral kan bule-bule menggunakan bahasa Bali. Nah, jadi bahasa Bali ini sudah menarik bule untuk menggunakan bahasa Bali. Nggih. Punapi? Inggih, suksema punika Bli Putu Dirga, raris wénten puniki pitakén saking Mang Ayu. Punika, nih, tentunya sebelum membuat konten pastinya harus belajar menggunakan aplikasi terlebih dahulu. Nah, pastinya ada rasa jenuh karena tidak mudah paham menggunakan aplikasi tersebut. Bagaimana cara agar kita tidak jenuh atau merasa susah dalam mempelajari aplikasi yang akan kita gunakan punika? Oke, nggih, niki taler becik pisan takénnyané. Nah, rikala nganggén aplikasi karasa méweh, patut melajah dumun, nah, nika patut pisan nggih. Mangda nénten jenuh, tata caranya bisa dengan dibuka mungkin ya, biar tidak jenuh nika. Apa? Tidak jenuh, merasa susah. Nah, membaca banyak referensi ya. Misalnya susah, nah, kita cari referensi yang lain. Kalau tiang biasanya kalau belajar bahasa ataupun bahasa Indonesia, bahasa mancanegara, pasti ke tiang nyari akun-akun yang membahas hal serupa. Nah, nika caranya. Jadinya kita bisa dapat banyak referensi, tidak hanya dari satu sumber. Pasti kreator yang lain juga membuat hal yang sama tapi isinya berbeda. Dari sana kita bisa rasakan tidak jenuh ya, tidak susah. Jadi banyak membaca. Memang sih agak susah menerapkan kesan ini, rasa untuk membaca dan membelajar itu yang tidak sesuai dengan yang kita inginkan memang agak susah. Ya, itu merupakan tantangan dalam diri ya. Berusaha bagaimana kita senang, ya kita buat juga ya. Pelajari, dapat satu kata yang susah, kita cari di sumber yang lain. Nah, sekadi punika yéning manut sekadi titiang. Nggih. Jangan pernah merasa jenuh atau merasa susah ya. Semua hal berawal dari susah kok. Nggih. Kejang merasa kéweh. Kalau kita fokus, kita serius, pasti bisa. Sama juga tiang dumun melajah penganggén Photoshop, nika tiang melajah di warnet. Kéweh nggih, dan nah, karena keinginan, makanya tiang bisa ya. Munculkan rasa ingin tahu, rasa mau mencoba nika ditingkatkan lagi. Oke. Nah, sekadi punika. Kalau ring belajar ngaryanin website, nah, titiang kan lulusan sastra Bali. Tiang belajar otodidak juga nika untuk belajar web. Nah, karena rasa penasaran dan mau mencoba sekadi punika. Nggih, sapunapi? Sida untuk Inggih, suksma punika, Bli Dirga. Jadi intinya nika jangan pernah merasa jenuh, kénten nggih. Jadi, jangan merasa takut. Nggih, jangan merasa takut nika. Jadi minab wénten hal-hal yang sulit punika bisa diatasi dengan budaya membaca, kénten, membudayakan membaca, kénten. Nggih, punika Bapak Gedé Nalantara nika jagi ngwewehin punika indik viral, kénten. Nggih, durusang Pak Nala. Nggih, matur suksma Pak Nala niki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Matur suksma pangénter baos rahinané mangkin. Sampun mapaica galah. Suksma taler Pak Putu sampun ngwedar daging-daging pikayunan duéné. Becik pisan puniki. Nggih, para mahasiswa sareng sami puniki galah pinih becik niki sampun wénten tokoh nggih saking Gumi Kangin Karangasem. Nggih, sampun nguningayang sapunapi tata cara ngwedar kontén-kontén basa miwah aksara Bali ring sajeroning dunia digital. Yéning selain titiang wau utamannyané ring média sosial. Pak Putu taler para mahasiswa sareng sami, sujatinné napi sané wénten iki yéning jagi ngunggah nggih, ngupload nggih. Ngupload nika sampun masuk bahasa Bali. Ngupload konten ring dunia digital, terutama di media sosial. Nah, niki yéning iraga pastika sampun sané ngunggah punika pastika sampun patut uning, sampun waged ring sajeroning basa, aksara miwah susastra Bali. Punika pasti. Mangda raris nénten raris napi sané kaunggah punika ngwetuang pabinayan utawi nénten patut. Nah, niki sané penting. Nah, nika sané penting nggih. Apa yang diupload itu harus benar gitu. Nika para mahasiswa, nah, tadi sampun, wau sampun kauningayang baca referensi yang berkaitan. Sumber-sumber panduannya nika jelas gitu. Nika sampun kauningayang wau sareng Pak Putu, becik pisan punika. Nah, mapaindikan ring viral, ida dané mahasiswa sareng sami, mungkin Pak Putu taler, tidak mesti yang harus viral gitu. Nggih, tidak mesti yang harus viral. Sané patut unggah taler wénten sané sering iwang, sané kanggéna ring para jana sami. Jadi yang salah pun harus kita unggah, baru kita perbaiki. Jadi bukti-bukti, foto-foto, video, indik penggunaan bahasa, aksara yang salah, nah, baru kita perbaiki. Ini salah satu juga konten yang menarik. Misalnya foto nama jalan Pulau Sumatera gitu. Sané dibi titiang sampun polih motret gitu. Ida dané para mahasiswa sareng sami, yang di Pasar Badung punika, di pempatané lampu merah, nika wénten jalan Pulau napi? Sulawesi, Pulau Sulawesi. Nah, tulisannya pulau punika pulahu gitu. Nah, niki dipoto saja, terus karyanin sané patut, sumbernya napi. Bila perlu dagingin sumber di bawahnya, di bawah foto yang diperbaiki nika. Jadi sangat-sangat menarik bagi pembaca. Juga kata-kata yang sering salah atau kata-kata yang satu daerah dengan daerah yang lain sané mabinayan. Upaminé, nah niki, cicing, kuluk, konyong. Nah, niki salah satu titiang sampun sering nih. Cicing, kuluk, konyong. Nah, di Badung, cicing ajak kuluké malénan. Kuluk panak cicing, yén di Karangasem panak cicing konyong. Nah, niki yén di Kintamani kuluk, yéning kuluk punika cicing ané muani, yéning cicing kuluk ané luh, lah, cicing ané luh. Nah, nika kan sangat menarik gitu. Nah, itulah konten yang menarik, tidak mesti harus viral. Jadi ada perbedaan di satu daerah dengan daerah yang lain, pemaknaan yang berbeda, misalnya kelét gitu, misalnya ampura puniki. Kelét gitu. Kelét di Badung ajak kelét di Karangasem liwat malianan gitu. Kelét alat kelamin laki-laki dan kelét bekas luka di kepala. Pedih taler rasa punika. Nah, ini menarik gitu. Lagi Pak Putu silakan buat konten-konten seperti itu. Ini sangat menarik gitu. Jadi ada lucunya bedik, buangnya bedik gitu. Tapi dalam artian untuk menambah pengetahuan. Gitu. Nah, nika upami yang sering fatal puniki pengater in, pengiring in dan pengiring ang niki yang berbahasa. Di Badung patuhanga, di tempat lain berbeda. Nah, niki penting taler. Jadi menarik, penékang tekén penékin. Ya, tulisang tekén tulisin. Nah, nika salah satu. Nah, terus untuk bahasa, anggah ungguh bahasa, taler asapunika. Di Karangasem, budal punika andap. Mantuk punika alus. Kénten. Yang di Badung, budal puniki mider. Kénten. Yéning mantuk ring Denpasar, ring Badung punika artinya mati, padem gitu. Nah, niki kan sesuatu yang berbeda sehingga masyarakat tercerahkan. Nah, niki tidak mesti harus viral, ya, tapi yang menarik, menarik tetap ada baik di bidang sastra maupun bahasa maupun aksara. Ya, menawi nika paweweh titiang, menawi wénten pikenohnyané, malih pisan suksema Pak Putu sampun rauh ring Sastra Bali, ngicénin daging-daging pikayun druéné, dumugi napi sané kapaica rahina mangkin sida mawiguna ring iraga sareng sami rikala melajah utawi nyobiahang indik basa, aksara miwah sastra Bali. Nggih, kirang langkung nunas sinampura. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma punika Pak Nala antuk pawewehnyane, punika sampun katlatarang wau indik konten-konten punika tidak mesti yang harus viral, kenten bisa juga menyelipkan fenomena-fenomena seperti kesalahan-kesalahan penggunaan aksara Bali, punika kenten taler pabinayan basa Bali ring soang-soang daerah, punika prasida kadadosang konten digital, kenten. Inggih, suksma majeng ring Pak Nala. Nggih, sane mangkin punika wenten niki Prof Sudipa punika jagi mataken secara langsung. Inggih, durusang, Pak Prof Sudipa. Inggih. Matur suksma, Kevin, sakadi moderator. Becik niki suaran titiang? Nggih, becik nika, Prof. Nggih. Om Swastiastu, majeng ring Pak Putu Dirga, majeng ring Pak Gede Nala, tiang cingak niki Ibu Cok rauh masih, tur pamilet sareng sami. Titiang gargita seneng pisan duaning polih nyarengin tur polih ajah-ajahan puniki, duaning niki bagi titiang orang tua sangat berkepentingan untuk ikut, setidak-tidaknya mendapat informasi baru sapunika. Nggih, niki titiang nenten jagi mataken, ya. Niki jagi ngaturang apresiasi manten ring narawakya, duaning niki silih sinunggil inovasi. Kadi titiang manahang niki becik pisan, inovasi sapunapi jagi nglimbakang bahasa, sastra lan bahasa Bali puniki. Becik pisan niki. Titiang saking Inuni sampun nyarengin polih informasi-informasi baru. Nah, nenten ja niki manten silih sinunggil inovasi, wenten malih kadi titiang wacen ring media, wenten api, Wimbakara, api, Sastra Saraswati Sewana nika becik masih kamiletin, duaning niki wenten 72 peserta niki sane jagi tertarik, jadi ring basa Bali ngiring angge wahana niki jagi nincapang kaweruhan, kawagedan ring ngangge basa Bali. Inunian titiang miragi sareng saking Pak Putu niki gumanti jagi nudut pikayunan yowana. Nak lingsir masih niki cara tiang rindu. Tiang suwe nglanglang buana ring basa Inggris sapunika. Titiang saking Pesangkan, Pak Putu saking Selat, Pak Nala saking api, Karangasem masih saking, ya, niki warga saking Seraya. Semeton Seraya, nggih. Seraya, ya, Sekar niki sane mawaos niki. Titiang ayu bagia pisan polih kacunduk ring Pak Putu. Napi daging-daging pikayunane sampun jagi memotivasi titiang, nggih. Titiang jagi akedik niki, napi wastane, ngaturin piteket ring para pamilet duaning inunian Bu Ayu nika sapunapi jagi, duaning niki mewah pisan aplikasine kan sapunika. Pak Putu nyawis mangden fokus, becik pisan nika fokus, ya. Niki wenten yowana sedang berkembang niki titiang manang becik pisan. Titiang eling ring niki napi wastane, ampura titiang nganggen filsafat orang Cina sapunika. Kewanten nganggen bahasa Inggris sapunika. Niki kegamel titiang sang api, kadi mangkin wenten, ampura tiang jagi nganggen bahasa Inggris niki piteket becik niki, sapunapi fokus sapunika. I hear and I forget. Kalau saya hanya mendengar saja, misalnya ada tarpana sastra, lagi sebentar saja lupa, ada kan? I see and I remember. Nika inunian Pak Wayan Suardiana nge-share ring semeton. Wah, baru saya ingat begitu saya melihat ada info link, ya saya baru ingat. Ini terakhir niki sané pinih sumeken, I do and I understand. Niki kadi Pak Putu niki ampun I do and I understand. Ampun ngelaksanayang, yén sampun ngelaksanayang pastika sampun jagi memahami sapunika. Niki piteket titiang sané gamel titiang, mawinan titiang mangkin sedang sareng-sareng niki menulis buku bahasa Bali, diastun titiang saking Prodi Sastra Inggris. Kantun titiang ayah ring Fakultas Ilmu Budaya jurusan Bahasa Inggris, kéwanten napi wastané, daya tarik bahasa Bali luar biasa. Titiang sampun napi terus niki ngripta, menerbitkan buku-buku ngeninin semantik bahasa Bali sapunika. Nah, niki piteket manten duaning titiang rasa ngayubagia ring para yowana, para mahasiswa sané jagi sebagai penerus, generasi penerus kan sapunika, mangdén napi sané dados napi keputusan peraturan gubernur nika mangdén prasida iraga nyelantarang ring kauripan sawai-wai. Nggih nika manten akedik apresiasi titiang majeng ring Pak Putu, majeng ring panitia riki, duaning titiang rindu, ya, kangen titiang ring basa Bali, duaning tiang pun sué nglanglang buana ring basa Inggris, ampun usia. Nah, niki inunian kan yowana, ya yowana daweg kari muda, kari seneng tiang mabasa Inggris, ngajar bahasa Inggris. Mangkin ampun dados guru besar punika wénten rasa rindu. Sapunapi antuk mangdén nyurat aksara Bali. Duaning daweg titiang SD ring kampung nika, kantun titiang midep nyurat aksara Bali duaning SMA, mahasiswa ampun nénten naenin polih galah jagi nyurat, ical siki-siki. Nggih sapunapi ngwaliang nika? Ya, titiang tahun 2006 polih napi wastané jabatan guru besar, irika rasa kangen titiangé mawali, sapunapi antuk mangda kedik-kedik mawali punika. Yén titiang maca buku SD, méweh pisan. Nah, titiang madué resep, titiang nyarengin Pak Ketut Jirnaya latihan tiang kursus wirama napi. Wénten 14 wirama dasar. Kuting mangkin titiang wau akutus mrasidayang nyarengin nika, anggén wiwilan titiang jagi ngwaliang sapunapi maca aksara Bali. Diastun bahasané kan bahasa Kawi lontar punika. Ring ngonéké pastika titiang saud milehan ya. Kéwanten bes demen atin titiangé. Nika majalaran mangdén sapunapi ngwacén aksara Bali mawali, diastun ja tan luung pesan punika. Nah, nika akidik gambaran ngeninin titiang. Ya, titiang ngayubagia pisan niki polih nyarengin, minggu lalu masih titiang sareng iriki duaning titiang mangdén polih mirengang basa Bali saking inunian, saking MC ampun polih titiang nyatet-nyatet sapunapi kruna sané becik jagi anggén ring dados mapidarta napi dados pangénter acara sapunika. Nika mawiguna pisan kadi napi sané karauhang ring Pak Gedé Nala. Dumugi média puniki mangdén napi lancar terus, napi wastané nénten berhenti di sini saja terus kayangka wekas. Nggih nika manten, Pak Gedé, Pak Kevin, atur titiang, titiang aturang suksma. Tur ampura yén wénten napi sané rauhang titiang nénten mantuk ring arsa. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Matur suksma. Inggih, matur suksma punika Prof Sudipa antuk paweweh lan apresiasinyané punika nggih. Nggih, sapunapi Beli Putu Dirga menawi wénten paweweh utawi tanggapan nggih durusang. Nggih, matur suksema majeng ring Pak Nala sareng Pak Prof sampun ngicénin titiang ilmu baru nggih, tambahan. Nah, nénten manten sané viral manten nggih, patut pisan nika nggih. Anggén titiang catet dumun anggén konten selanjutnya nggih, sakadi punika. Nggih, matur suksema. Tiang waliang majeng ring Mahendra Bagas. Inggih, suksema punika Beli Putu Dirga sareng pamilet Tarpana Sastra sareng sami. Sané mangkin inggih punika sesi pertanyaan, sesi diskusi sané kaping kalih punika kirang langkung 15 menit kénten nggih. Nggih, punika sampun wénten sané angkat tangan punika Divayana, durusang yén jagi mataken. Nggih, matur suksma antuk galah sané kapicayang ring titiang. Sadurungnyané Om Swastiastu, Beli Dirga. Inggih, pertama-tama titiang jagi manyinahang padéwékan, wastan titiang I Gusti Ngurah Agung Divayana, pinaka mahasiswa saking Program Studi Sastra Bali. Inggih, indik pitakén ring Beli Dirga, pada sekarang ini terdapat banyak konten kreator, khususnya konten kreator lokal dari Bali, yang menggunakan bahasa Bali sebagai bahan utama atau sebagai daya tarik. Namun, terkadang ada beberapa konten kreator yang menggunakan bahasa Bali yang bisa dibilang kasar atau kurang sopan. Inggih, untuk menurut Beli Dirga, bagaimana caranya menanggapi hal tersebut? Sampun manten indik pitakén titiang, dumugi Beli Dirga ngicénin pencerahan sané manut ring titiang. Inggih, suksma. Inggih, suksma majeng ring sira sané Divayana nggih, sampun taken sané becik taler niki. Nggih, akéh wénten kreator sané nganggén basa Bali nanging durung patut. Yéning manut titiang, nah, titiang nénten permasalahkan, nggih, sah-sah manten, napi mawinan sakadi puniki, basa Bali niki kan kabaosang méweh. Nggih, kabaosang méweh. Yéning manut titiang malih niki, yéning kalau kita menyalahkan, wih, belum sesuai dengan ini, belum sesuai dengan ini. Nah, bisa buung anaké melajah, kénten. Jadi, yéning melajahin bahasa Bali, baru pertama kali belajar bahasa Bali. Misalnya, menulis apa. Nah, dia sudah ada keinginan untuk belajar bahasa Bali, nulis apa. Lalu kita langsung salahkan. Nah, otomatis bisa buung ya melajah. Oke, jadi pelan-pelan. Ini menurut sekali titiang pelan-pelan. Ini dia sudah mau menggunakan, sudah tertarik, kita apresiasi. Ya, dia sudah mau menggunakan bahasa Bali walaupun masih salah. Nah, nanti akan ada waktu untuk memperbaikinya. Nika manut sekali titiang. Jadi, kalau yang baru pertama belajar, misalnya nulis apa, nganggén sesuratan sané iwang, langsung iraga pelihang, nah nika pastika mentalnya langsung down ya. Tidak buung bisa belajar bahasa Bali. Ih, kéweh, misi harus kéné, harus kéto. Nah, nanti pasti akan membuat dia, wih, buung belajar dan bahasa lén belajar. Nah, pasti sekali punika. Pelan-pelan, nggih. Sekadi sané sampun titiang laksanayang nika ring sekolah. Jadi, ketika dia salah, apresiasi, "Wah, bagus mau menggunakan bahasa Bali." Nah, setelah itu baru, nah, ini loh yang benar, harusnya pakai A. Tadi kamu nulisnya dengan E, bisa diganti dengan A. Ini yang benar. Sekadi punika pelan-pelan. Pateh sekadi ring SD nika kan melajah aksara Bali. Nah, ring yéning ten iwang ring kelas 4 nika kan melajah aksara Wreastra, nggih. Nah, irika wénten sesuratan désa. Nah, désa sané patut kan nganggén sa saga. Nah, ring SD kan nganggén sa biasa. Nah, napi mawinan? Nah, durung polih ajahan indik aksara sané swalalita. Nah, sekadi punika pelan-pelan kita masih bisa benarkan dulu. Ya, nah, kemudian bisa kita perbaiki selanjutnya. Jadi motivasi dia untuk menggunakan bahasa Bali itu yang harus kita dukung dulu. Ya. Jadi minatnya untuk bahasa Bali harus kita kembangkan. Ya. Kalau dikit-dikit kita salahkan, "Wih, pelih tuh." Nah, nanti pasti dia trauma menggunakan bahasa Bali. Nah, bisa-bisa buang anggon bahasa Bali. Sakadi punika. Nggih, dumugi prasida nyawis taken saking Dipayana nggih. Yén wénten sané kirang. Inggih, suksma punika Beli Dirga sareng Dipayana antuk pitakennyané. Nggih, sané mangkin minab wénten sané jagi mataken malih durusang. Inggih, yén cutetang titiang, wau. Om Swastiastu. Oh, nggih, Madé Santika. Nggih, ampura niki, tiang ingin, istilahnya berpendapat terkait sané nunyan nika antuk pertanyaan Dipayana nika. Inggih, jadi, yéning sakadi titiang manahang, yéning wénten konten kreator utawi orang-orang sané membuat konten nika menggunakan bahasa yang istilahnya kasar ataupun yang sebutkan seperti tadi nika, menurut titiang, riantukan kan ring Bali niki akéh punika daerah-daerah, taler ring setiap daerah nika punya nilai etika norma bahasa yang berbeda-beda. Nah, punika memang misalnya ring sakadi ring Buleleng utawi ring Karangasem nika penerapan bahasanya nika beda-beda, tergantung masyarakat di sana menilai bahasa nika kasar atau tidak. Jadi, yéning sakadi titiang ngamanahang antuk kasar dan tidak bahasa yang digunakan oleh konten kreator nika tergantung dari daerah masing-masing konten kreator nika berasal dan nilai norma di masyarakat nika. Kénten sih tanggapan titiang. Ide. Nggih, nggih, becik pisan. Tiang nuruhin kedik nggih. Nah, nika patut pisan nggih. Kadang dialék nika matiosan nggih. Iraga misalnya cara tiang dumun ring Singaraja, emosi nggih. Ningang cicing nani nika. Nah, lama kelamaan kan, oh, biasa bahasa pergaulan anak Buleleng kan sakadi punika. Jangan kita masukkan ke dalam hati, nah, bahasa Bali. Nah, niki taler, dulu ada pertanyaan nih, kenapa bahasa kasar itu perlu diberikan? Niki dumun pertanyaannya. Kalau menurut tiang, apakah perlu bahasa kasar itu, maksudnya diberitahu ini loh bahasa kasar? Menurut tiang nika perlu nggih. Napi mawinan sakadi punika? Mangda sané pacang mabaos nika uning, oh, ini niki madan bahasa kasar, niki bahasa alusné, yéning bakta ka Karangasem, nah, niki agak kasar, yéning bakta ka Buleleng niki biasa manten. Nah, itu tergantung di mana kita berbicara manten. Bahasa yang bahasa kasar di angga-ungguhing nika perlu juga kita tahu. Napi mawinan sakadi punika, mangda iraga ten pelih. Nah, soalnya sané tiang cingakin, terutama yang baru belajar, bakatanga melo-melo nggih. Oh, misalnya bahasa kasar, cicing, nah, misalnya anggaplah itu misalnya kasar di Karangasem. Nika diberikan kepada orang yang baru belajar, kalau dia tidak tahu kan pasti dia diucapkan. Perlu kita memberitahu, oh, niki kalau di Karangasem niki agak kasar. Yang diucapkan. Kalau di Buleleng niki boleh, ya, bahasa pergaulan anak Buleleng, boleh. Perlu kita juga berikan bimbingan. Jangan diajarkan cicing-cicing. Menurut saya perlu juga dia tahu. Jadi dia bisa nanti menggunakan di mana dia berbicara. Misalnya sampun akrab, sampun raket, misalnya kan, oh, cicing nani itu kan sudah biasa di masyarakat Buleleng. Tiang dumun memang baru pertama kali itu ya agak gini, benar, perasaan agak emosi, nah, karena belum tahu. Karena belum tahu. Jadi perlu kita berikan juga agar dia tahu, oh, ini artinya jangan diucapkan misalnya di Karangasem. Karangasem kan yang bahasa halus biasanya. Nah, ini di Buleleng, nah, bahasanya seperti niki. Perlu juga kita beritahu agar tidak salah memposisikan bahasa tersebut. Nggih, jadi punika nggih becik pisan penampén sareng Madé Santika. Inggih, suksma punika Beli Putu Dirga. Inggih semeton sareng sami, duaning puniki sampun panemaya galah punika nggih, sesi mabligbagan sampun wusan. Menawi wénten malih pitakén, minab dados langsung menghubungi Beli Putu Dirga kénten nggih. Nggih, yéning cutetang titiang daging pabligbagan wau, rikala makarya konten-konten media digital kinten, rikala makarya konten-konten ring media digital mangdané ngrereh ide-ide tur makarya konten-konten sané menarik, gitu. Makadi konten-konten sané viral, taler nagingin hiburan-hiburan mangda nénten kaku, kénten. Raris punika wénten paweweh saking Pak Gedé Nala punika, indik konten-konten punika bisa juga dengan menyelipkan fenomena-fenomena kesalahan penggunaan aksara Bali, kénten taler pabinayan basa Bali ring soang-soang daerah punika prasida kadadosang antuk konten. Nah, saking Prof Sudipa punika, rikala mausaha nglimbakang basa lan aksara Bali punika mangda fokus lan konsisten dalam melakukan pelestarian, usaha pelestarian bahasa dan aksara Bali punika. Inggih, wantah asapunika sané prasida aturang titiang, yéning dumugi bénjang pungkur iraga sareng sami ngamolihang galah mangda prasida kacunduk malih ring acara Tarpana Sastra selanturnyané sané lédang kalaksanayang antuk tema utawi topik sané nénten kalah menarik kénten. Titiang aturang suksma majeng ring dané narawakya, Beli Putu Dirga, punika taler dosén-dosén sané sampun nyarengin punika wénten Pak Gedé Nala, raris Bu Cok Mulyawati punika, Pak Gedé Gita, suksma, punika taler pamilet acara Tarpana Sastra miwah semeton Mahasabha Udayana sané sampun lédang laksanayang acara sané mabuat pisan kawéntenannyané. Nggih, nénten lali titiang nunas geng rena sinampura menawi wénten ujuk lungsur bebaosan titiang sané nénten manut ring arta. Inggih, makawasananing atur, puputang titiang antuk ngaturang parama santih. Om Santi, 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 Om. Galah aturang titiang malih majeng ring dané pangénter acara. Suksma. Suksma aturang titiang majeng ring moderator sané sampun ngénter acara Widya Tula ring rahinané mangkin. Ida dané sareng sami, asapunika iwau dudonan acara Tarpana Sastra ring rahinané mangkin. Titiang nunas majeng ring uleman miwah pamilet Tarpana Sastra, mangda lédang nguripang kaméra abosbos, santukan acara pacang kalanturang antuk foto bersama. Majeng ring prawartaka acara, sané polih amongan inggih durusang. Malih apisan, titiang nunas majeng ring uleman miwah pamilet Tarpana Sastra mangda lédang nguripang kaméra abosbos. Parama suksmaning manah, aturang titiang majeng ring Ida Dané sareng sami sané sampun arsa nyarengin acara Tarpana ring rahinané mangkin. Sané nénten manut ring sajeroning adnyana, Pinaka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Titiang nunas mangda ring pamilet sareng sami, mangda nagingin absensi sane sampun kasobiahang ring kolom chat. Mangdane ngamolihang sertifikat. Inggih, matur suksema.